Хӑмлан симӗс ылтӑн ятне тавӑрмалла. Ҫак культурӑна туса илессине тата унӑн пахалӑхне ӳстермелле. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ Ҫӗрпӳ районне пухӑннисем. Унта Атӑл тӑрӑхӗнчи уй кунӗ иртрӗ. Иртнӗ ҫулсенче улшӑнусем пулчӗҫ пулин те Чӑваш Ен ҫав-ҫавах хӑмла туса илекен тӗп регион шутланать. Раҫҫейри симӗс ылтӑнӑн 90 проценчӗ шӑпах пирӗн республикӑра ҫитӗнет. Пӗлтӗр пӗтӗмпе 324 тонна хӑмла туса илнӗ. Кӑҫал ку культура 27 ҫурӑ гектар йышӑнать. Хӑнасене халӑх йӑли-йӗркипе Чувашхмельпром пӗрлешӳре кӗтсе илчӗҫ. Унта ҫулталӑкне 5000 тонна таран хӑмла тирпейлеме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе предприяти мӑнаҫлӑхӗ 150 200 тоннӑпа танлашать. Кӑтартусене ӳстерме тата хатӗр. Шухӑш пур, если государство енчен, если инвесторсем енчен пулӑшу пулсассӑн хамӑрӑн плантацисене ҫӗнӗрен усӑ курмашкӑн, ҫӗнӗрен ҫӗнетмешкӗн, но ҫавна тумашкӑн питӗ нумай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Шутлатпӑр эпир хамӑрӑн финансовый планра килес ҫул кӑҫал эпир 2 гектар лартса пӑхасшӑн. Ӑна лартмашкӑн каллех ҫӗнӗ оборудованисем пуҫтармашкӑн, типӗтмешкӗн илмелле. Укҫа-тенкӗ енӗпе, если патшалӑх енчен льготный кредит тетпӗр, льготный кредитсем пулсассӑн 5 процентлӑ эпир илме хатӗр 100 миллион таранах. Ларура республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре хӑмла туса илессипе наукӑна тӗпе хурса ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫакӑн валли кадрсем те, производство лаптӑкӗсем те ҫителӗклӗ. Ку продукт сӑра вӗретме ҫеҫ мар, хими промышленноҫӗнче, фармацевтикӑра питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа хӑмла туса илекенсен тупӑшлӑ ӗҫлеме май пур, терӗ Михаил Игнатьев. Чи пӗлтерӗшлӗ хӑмла сорчӗсене упраса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи ҫул чӑнах та хӑмла 7 процента яхӑн ӳстерме май килчӗ пирӗн. Сразу хӑмла пахчисене ӳстерсе яма ҫӑмӑлах мар, эпир пурте пӗлетпӗр. Ҫак плантацисене те ремонт тумалла, кивелсе пӗтнӗ ӗнтӗ вӗсем нумайӑшӗ. Ӑна пӑхмасӑр вот эпир паян ҫак Ҫӗрпӳ район территорийӗнче ҫак института пула ылтӑн коллекци те пӗринте пӗр ӑна хамӑр сӑмахпа ҫак тӗнчери коллекцине сыхласа хӑварма май килнӗ. Ҫакӑн пек тӗнчере пирӗн виҫӗ коллекци кӑна. Все вот пӗри ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче Ҫӗрпӳ районӗнче 254 сорта яхӑн унта. Михаил Игнатьев урпа хӑмла туса илекенсен тата сӑра вӗретекенсен наци союзӗн президентне Александр Мордовина тав хучӗ тата алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Паянхи куна ку пӗрлешӳре 500 ытла компани шутланать. Александр Мордовин республика ертӳҫине хӑмла туса илес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа кашни ҫулах Чӑваш Енре йӗркелеме хатӗррине каларӗ. Пухӑннисем симӗс ылтӑн ҫитӗнтерессипе тата тирпейлессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫак тытӑма патшалӑх енчен ытларах пулӑшмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре пӗлтӗр хӑмла туса илме федераци тата республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ятарлӑ техника кӑларас тӗллев те пур. Чӑваш Республикинче хӑмла пуҫтаракан комбайн тӑвасшӑн проекчӗсем пур, тӑвас текенни пур, илес текеннисем те пур, пулаҫ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа ҫак комбайна илекенсене 50 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама шантаратпӑр. Шантарса калас килет. И паянхи кун вот ма бизнес каймасть хӑмла пуҫтарма, хӑмла туса илме. Ҫак укҫа хунине каялла ӗҫлесе илес тесе 12-14 ҫул кирлӗ паянхи кун. А пирӗн бизнес кайтӑр тесен вот ҫак цифрӑна 4-5 ҫула ҫитермелле, интересно пултӑр тесен ӗҫлеме. Ҫавӑнпа малашне те пӗр ҫак господдержкӑна ӳстерес тесе хамӑр енчен ҫак утӑмсене туса пырасса шанатпӑр. Ларура ҫавӑн пекех Раҫҫейри тата Германири специалистсем тухса калаҫрӗҫ. Вӗсем нимӗнле чӑрмавсене пӑхмасӑр килӗштерсе ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Тимофеев, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.